Nele Birta Thanbang Sondro Singh Rongpi Aprangsi Biswanath Karbi Live Kelangwer Kasing Honara Do Anaphan Kardom Nang Pajireglo Kardom Tane Pini Arsik Jeda Birta Norangton Panajita Manja hidim teronarong amekar Chandratimung Rabara Baganalong Monit Kititangar Pum Kelongpon Birta kiribdun long atengke kidam tang achiklo ni phai engkoi raket thom arni ajo por phai isida achiti mapor malom manja police station ke parlo hidim teron arong amekar Chandratimung Rabara Baganalong awi kawi atompen karlitang monidhon meithei arta flikebra pho aphan apran arbot ponderlo apran kidam joi asar buramen karlitang monichandra meithei pusi birta ribdun long Apran kena maputhak isi kamang humeme alama bangke puhenlo biri eso kacho hangdun pen ki pipera da joine si alang phan apran armodat pusi berta ribdonlong monithon meithei aphan apran karmud dara bang khwa tumamen lake puhenlo Sonjit teron arta engkoira pho asar buramen Jona Singh teron arong hidim teron arong Santosh Singh taro arta engkoi asar buramen Mohen taro arong lake senat be arong Solid inghi arta ingkoi asar buramen Borsing inghi arong hidim teron arong Napen Petli Gor Jungle Singh Gor arta Kriner Kep asar buramen Karlitang Sunu Gor arong hidim teron arong pusi pangthekpon Inut adai kawe abang phaphan apran karmut derajok aron atang pen kangsai ponji aphan pura case number 06/22/U/S 302/34 Pabon Pansi Hem Kangsam Deng Panangkok Lopusi ASI Rensing Rongpi Manja OC Monju Gogoi Ahin Pen Nang Pachinidun Karbi Anglong Manja Pen Momitatimung Pi Report Biswanath Karbilai Tangte Pini Adun Thua Berta Non Putarang Ton Pen Arjikta Asami University Difu Campus Ahin Pen Karbi Rison Imso Rongaje Ningkan Surhini da Engkoi Raihini Aparman Karbi Kanbarim Kachapate Dunji Aphanpura Dode Sangse Kekan Kachatli Aningkan wang ason thak thaksi pening aningkan le thotta Karbi Rison Imso Rongaje mate Karbi Youth Festival Ningkan Surhini ra engkoi Raihini Aparman non ke bangji theria cheklo niphai isipen niphai pho arni an ali ra champen kapaman ponji aphan chisik chedang pon bomlo Kiram tang aningkan ahud bangke Assam University Difu Campus atumahin pen abura krem pen ajok Karbi Youth Festival along ke kandun padak dun nang koklo Lason si pining aningkan ki Student Union Awaret Pusitame Department 3 Class Representative Atum Pen Chingwaisi Head of Department along Kido Alo Pipajer Tampen Chedon Sar si pining ke Assam University Difu Campus Pen Karbi People Hall Taralang so Difu along Kapaman Ponji Karbi Youth Festival mate Karbi Rison Imso Rongaje Ningkan Surhini ra engkoi Raihini Aparman along ke kan kachapate dunji aphan apor piponlo Lason si a Department 3 Pen bang pho bang kep chingrum ponlo Lapen labang solong patir pipon lake Devan Singh Be Bisnu Terang Sukla Teron History Department Lapen Sarhabe Kro English Department Lapen Klengsarpo Tiso Political Science Department Lapen Brojen Hanse Life Science Department Lapen Laso Asayarong Kecheng Pen Kijut An Nangkelang Dunti aphan in charge lake Professor Atur Kiri Inti Geography Department aphansi Pekponno
Karbi Anglong Dogmoka Pen Rukasen Kro Report Bisonat Karbi Live Tang te pini adun thua bertan non puthorang ton pen arjekta Pini chokki hola habar along all party hills leaders conference mate thihek pen APHLC youth wing satum jakong kache pharangami kangni Lakhain ko rapon Nilip MSC constituency ke parlo sanglang ke hat picnic spot along Nilip all party hills leaders conference mate thihek pen APHLC youth wing satum jakong kache pharangami kangni pon Karbi Anglong Autonomous Council Bangphu Kangwai Apor Nang Te Bok Boma Joksi Ratchari Asong Tin Atumta Methang Asong Kachapang Tangji Aphan Ke Klembo Mason Thak Thaksi Pini Lethotta Sanglang Ke Hat Picnic Spot along All Party Hills Leaders Conference Mati Thihek Pen APHLC Youth Wing Satum Jakong Kachaparangami Kapadopon Labang so me along Davidson Bay pensi me chepahim puponlo lapen me ke phalam the ke jai pon la ke region phangcho ahin pensi than pachini ponlo pini kang ni pon all party hills leaders conference mate thek pen APHLC youth wing satum jakong kache pharanga me along aluhi aman pen chong dun atuma phan Darwin Teron ahin pensi pachini ponlo Bangso me long kaching wai pon ke non ke bangji MSC kilik mate Karbi Anglong Autonomous Council Bangphu Kangwai ahut kopuson pensi Nili Palong pen All Party Hills Leaders Conference asongja pophan MSC kachipa haidon thekji mapu alam the RDPC penang an alam che than chemum padapon Pini bangso me long Samson Bay Bokajan Alesia Kongchon bangna pen Rojina Rong pipi Nili Pomen Wings amepi lapen Nili Palong Polling station 3 ame phula pen kongchon bangla pen claim bang phu bang phi do anatum che tong dun FC mesen pen all party hills leaders conference mate thek pen APHLC ame pachun ponlo Nilimen ke regional rong pipi nili all nili pen women wings a president Acha nang le aprang ke BJP lo se kamplem bo people se non APHLC lo bang yilo nili aprang BJP long si kam klem bom lo bon sata me konon nili APHLC long ke wang ji theke la phelo athema nili tum inglong so ra tum kivirji ason sinili che thek lo la si nili non APHLC long wang ji ason te nili si non innovate cho nili long pen nili theni ban ka chi than pen labang so APHLC party long an so sa ke ong dung ara nang chapa ok dunji mithang along ri phan kaching hon atum doji punili ka matha dam pen la sinili APHLC long ke ba la madolang ba nili BJP long ke claim do na hud nili phan alang litum nang karni board e hisab lo nili phan ang claim dun tha BJP sarkar jong se hai lo pulotang te ili tumara tum ta jogdun po la pen long ri long pata ke dam ke wang awar sai kado ka beta ke joy longji pu nili phani ke than pen nilita karbiarar jomjong si longri longpat atum longri longpat pen mesen ke do longji ki thak longji liputang te nili jok sitame san pen nang chapaduk dun po pu nili body dun lo la pen nili non ka iri dun bu patheke la son lo nili phan BJP along pen CC along president ni piklem lo labang so si se president ke claim pen nili alang li tumalong un an chipiduk dun lo mai meeting dun lo nili ason alam nili ki thek anta nili tarat tum pen chithan timum dun lo la pen nili phan aphi bang ke MLA election nang haidat pen aphi ke CC avelo pomasi nili phan arpu nang pa vedat lo la se labang so pen ajok nili lam kaning ji dun jita aja kong vedat son lo munit tum ke party long dun pote ison bakar puwe pote lam ning jedun aja kong ve la pen elam ta arju bang ave la so kachima tha pen ma sinili party ra dun de derlo ningkan pline nili hem do joya son lo la si nili party long chipiduk dun setame emisi hotani le claim dun la setame nili phan ke plang o party mate government national party long sinili ki dodun lo tangka ke do party long sinili dodun lo punili chima tha pen nili thang da akirap chi theklong le
neli thang na ta pinia ni ta neli sarkar pen thang ta akilong ave pin lang la so pen a jok si neli ning chipa kang pe neli ning chipa oi pe neli dun de dar lo la non puthot ke neli la bang so kam long ka cherab dun thuke me thang long ri long par phan khe phan ka chima tha pen se ni claim dun lo la an APSLC yodwing sahin pen mai ke do pon mate cherok tok mai ke do pon ke lahan lo non ke wang ji MSc ke lik ji ahut nitum puthot angdang ke pe thei ponje phansi nitum puthot pini chingwai chingsai lo lasin nili tu ma hin pen ning ke thei pon ke dak MSc nitum MSc along nitum along 30 plus apuling do labang so long ni nilim ni labang soang bong nili jongjong pen ning ke theda mang ke lalo je 28 29 abang ke nitum amunit si dolo mate labang so apuling station an mang ke nilitum highway pu pusi nilitum ning che pini youth wing kan bang so che tong lam the aputak thani ma ne tom pini kicheng si nilip yudwing executive meeting pini phalo lapen pini itum bang phokep sipa chot seta me itum ki ong si kethek thulong pini asi kicheng si bang lalo non kewang ji MSc election April achek lodo po la so aprang hod yura tum pen ko PPC claim on mala pen yura tum phan ason si bidi sore ka chipi phan si tum pini aso me phapon no ki bang ji MSc election tu ahut nang tum APSLC hoi pen kon ba chisik pon tang lo nele tum PS30 ang mong pen tum PS ingkora pli baken tum hai veki pusi tum ningi thedo pipo ma pulote non itum atok ano inglong do pen thoi do sitame la ka do vetum dame non 4G akai lo posi ka do vetum dame non social media long dame thek long la pen itum akar biang long non ku PC claim bom ma la pen ku ansi vir marching tour ma ka do verat tum ke hakhi cho mane chini lab lo pen posi mane tum kamatha tar lok ke pleng sa de pen posi mani tum ingwai pameji la pen la kangwai lo la ke itum khai tum ke ning dok pe me mani pas ingwai po la pen khaire nang ji po kamatha pen posi non tu election itum ke la PS ingora pri bange tum haji posi ning ji thepono neli men ke Samson be neli non bokajaneli long secretary president bom pini bang so me lang che tong aputak thani manang li pini ladak nilip CC mate ladak nilip constituency long ladak youth wing executive meeting ladak ki bipon long pinangan owe ki meeting kecharap ke chetto ki do son si thek pon long lapen kewang ji MSc hut sitame ning thek long ben ladak isi mesena tomon son si nili thek pon long lasi nilip arat sitame koan energy ge ding ben MSc mate ladak EM keman me kawai data son si thek pon long lo sinon kewang ji MSc ge ning thek long ben ladak ta tomon messenger ponji pusinil ning che thepon কাৰ্বি আংলং চকীহলা পেন অনিল চন্দ্ৰ ৰংফাৰ ৰিপৰ্ট বিশ্বনাথ কাৰ্বি লাইভ তানে পিনি প্ৰাইম টাইম বেটা লান পেন সে কাংটন একলো কাদৌ এফান্তা কুৰৱাং থুলা পেন ডমি থাকনি